obuhingi n'oburiisa. Yebare kuburya ha TV West nehinda program obuhingi n'oburiisa. Erizoba tuza kureba ahakurisa obume hamwe no kuhinga emboga omu tawuni. Mbwenu nyine urban farmer ningashi omuhingi kandi omuriisa orukorera emirimo ye omu tawuni. Ogu nashangwa omu rw'obuyenje y'okubanza omarikakiika Mbarara City narisa obume obunyankore hamwe na n'obu buhango obumurikweta obume obujungu kandi ahinga emboga z'ekiraguju hamwe na n'ebijuma. Ebi nabikorera ahitaka rikye futi 100 ahari 100. Bamwe omurimwe abari aha TV West kandi abarikutura omu matawuni mwine poroti ningashi mwine itaka rukwingana nkeri eryarukoreraho emirimo ye. Mbwenu niwe kuwakuba utakatandikire kuhinga ninga kuriisa kandi ori omu town kitwire kiri ekigendererwa kyawe nobasa kwegera ahari kwesiga matashiya nowe omuriisa kandi omuhingi owunatayayira eriizooba. Kwesiga matashiya nyine farm eyindi kweta matashiya mixed farm aho ndi kukorera ebyokuhinga hamwe no kutunga. Matashiya mixed farm tushangayo okuriisa okurumu obume obunyankore obutukweta obwitu bwa butosha hamwe na oburi improved ningashi exotic obuhango obutukweta amazina nka New Zealand white, chinchillas nebindi. Okuba nka mixed farm tuinemu nebihingwa kandi munonga ndiyo mu fruits and vegetables, emboga hamwe na nebijuma. Nituba tuineho emboga ezebika bingi z'amababi, tuineho hamwe na nemboga ezitukuba ntuhinga nk'enyanya nebindi, tuineho na nebijuma nka has avocado eyi turukukora nka demonstration tubyireho emiti yo kureberaho kandi tuineho na nursery bed aho turukorera emiti y'ebijuma mirungi eyine emigasho omu maka gitu na no mu community yitu. Aha nitukoreraho ebintu ebyo nkebyo kandi tuine omwanya muke munonga ogu turukoreraho 25 decimals aho twatekatekire ngu ebe demonstration kwegesezaho aho tuine obuhereza bwo kwegesa abahingi twegesezaho ebyo kuhinga abantu kumanya emibazi abantu kumanya endiisa abantu kumanya empinga okuturukukwata gitaka okuturukureberera gye ebihingwa byaba bitashemeye kurwara na byaba birwire embazi ekishemeye kuba ntukoresa okwerinda endwara z'ebihingwa. Nkazo mu urban farming ahabwe enshonga nyingi konkezi kukirayo eyo kubanza no kuronda entasya abo kuba harimu entasi eshayona noreba esente nezija abo kuba omukurya byina kakwate no kurya abantu nkareba ngo burizoba nibendo kurya kandi nibagirenjara burizoba bwenu kandi mu town niho harimu akatare. So icyo kikantekatekesa ngu nazo mu urban farming inyija kuganyirwamu ndukutunga entasya nungi ndukutunga ebyo kurya ebyeka yanjye n'abandi abundu kubasa kuhingira no kuhisya obuherezi obwo kubahingira no kubatungisa ebindu kuba ninkora. Nkatandika 2020 aho mu lockdown okwakashatu kurukwaho obwe nkaba ninyetorora ndo kureba businesses ezindi ezinabe ninkoramu nka okurambura kwikabahingi ntari serious omuka hatine kiriyo konka aho muka aha farm nubwentandika 2020 mu kwezi kwa kana twagira mu lockdown twareba ngo taronta sendijo yone ayi tukubasa kutunga abo kuba tusibirwa haka kandi abantu nitwenda kurya kandi nitwende sente. So natekateka ngo ntandike ndukuhinga emboga ombusiri buke ombideya ombicupa ombibaho bisibireje kurunja hansi rero ngarake nyombeke kiju cyo bume abo kwankashanga ngo enyama yakame kunakurisa obume
nimbasa kutandikiraho abo kuba tuburuhenda omundebera wabo tine sente wahereze kwombeka obume nuburya bishaka nuburya binyasi nuburya emboga ebihatiro na buri kimwe cyo kuba nobasa so mbone nubutungwa omuntu orukuba atakuta sente munonga nkabe nkoko narempunu so nubwentandika kandi no kutandika okwe nkatandikira habume hamuna no kwinga emboga ahakayanje kiju ekyo bume nkombeke kiju cyango nangwa cya miliyoni mukaga n'icweka cyo murembe abo kuba nikikwata enkari nikitangisiriza obuhurunguru bwa wakame kandi kigumire omushuma atakucyenda shana yaba akigendereye embwa tizikuzamu kapa tizikuzamu enyamishwe zikuburwanisa obume tizirukuzamu bwene kijwe ekyo kikamaraho sente ezo rero ebikwateye nebyemboga okuhinga embiboneye sente nke munonga 15 15 20 omutwaro hazeze sente zikaziri nke munonga obwirobwe ndukutandika kuhinga omuka ningashi ahaka wanja fama so sente zinatandikise basically ningashi okutwarira hamwe zikaziri shingi miliyoni mukaga n'icweka kuna yehereze kwombeka natandikise obume bwito bwa butosha rero naguma ninkora mpora yebare kuborya ha program y'obuhinji n'oburisa nyine kwesiga Matashia turyo mu rwo buyenje 1 omurikachika mbara city ubwo ni urban farmer ayinobume ayinemboga koko ariyo natushobora aha program yitu y'obuhinji n'oburisa na nyenda tumureho konka takahumuireho nyenda kwizusya ngo abachampurisa International Limited abantu bakora ekirungo cya Hendrix concentrates ecyo kutabora ombyo kurya byenkoko hamwe n'empunu kandi amatungo ago gakakwa amagoba empunu nuzare byana byinji bikurebekaje kandi na n'enkoko zukwa amahuri marungi agino mutoro guriyo gwa yero ogwa chenju ya mbwenu warisa wadiringa n'abachampurisa International Limited buzuma amatungo gawe nigaza kushemera kandi gakwe amagoba twine naba Ankore Coffee Producers Cooperative Union abantu barebera omutindo gomwani kandi bagarika bagita abahinje bona abo mwani omucyanga cyito cye cyaburengerwa izoba begiteho nibashangwa omurikabo heshema obase kumanya omutindo gomwani ogoyine kushohoza wabo ryo muhinje w'omwani katumureho nitugaruka otakarugaho kwesiga Matashia ho nawe nayenda ngo bume abe naguza abantu enyama bahike ahaweye ababagire enyama yakame babe nho bakarira nico kigendererwa cye cyo kutunga bume kandi n'emboga ezarukwinga nazo muhwera munonga omukutebekanisa enyama yakame kandi nayureka ngo akatare akine aho atandikire umuburize ahabukoryo obwakozesa ahakurisa obume hamwe no kwinga emboga omutawuni kandi oku nuko arukushobora obukodyo nubwinji obwo akakodyo ko kubanza munonga nako kwongera kwega no kurambura akakodyo ako nkakamanya naheza kureba ngo ebintu kumanya tibirukwemarira omutuma kor kurebe cya heru wachukunda obano manyangu wa manyangu tokine ninga toru kukibasa obirota kubasa kukikora mbweno chega akakodyo ko kubanza no kurambura agrotourism akakodyo akakabi nako kuchondoza nkamanya kunende isizo me kunda bempinjire mboga kunda benyine miti yebijuma nibibasa kwatagana bitakwera bitahi byabi kandi abantu akatara akundu korekerera ngumbe nho nayoreke bintu bintu gukora rero bimpe sente omuntu kari kwija naba nayenda kwakira kinaki hatoshanga kari kuba ryo wobume akubuza tatishibwe obume ebirukurugamu nibikoresebwa nkenkari kutumanya no bitomu mboga nkezo uhinga rero bishabite hati nemboga agira umuhimbo ogwo kuzihinga akibariyo umuhingi ayine cyetengo cyo kuhinga emboga akizihingo tazambwe n'urwezo rushemeye kuba n'urutunga utagiye kurugura shana watunga obume hato umuntu areba ushanga byona nabikunda kandi arakubasagura embogezi ninga shoboko ryo buntu kore saha okukira munonga
itaka nyobundi aha ningura itaka nindeta eba kweta forward ningura itaka lya black eba kweta black soil ndireta ndirunda naha nkoko kubanoza kombe ko kaguro mushenyi hati nkireta itaka eryo mbanyineho nareba kururi ryari ry'ekibumba abo kwa matakatiga kushana nubwo kwiragura hati njwanze makashenyi kake ubundi yanyunka shomitaka ubundi yanindi yetegereza bwenu itakorta makashenyi kake nguru yorobe amezi gazamu reke kwatana kubibari njiraho obuhurunguru ningashi ebinayiha omukweyero mucyuju cyobume ebintu irenteiro mu budeya hamwe na kasasiro yahaka umwisha kurebe byina ebindu kureberera mu kasasiro nyo wahakaha oyirehe bindu kwosya nkebicupa no buvera kasasiro rero kujunda yona ni ngenda njitiro mu China ke kukiru kwijura nkishwangira ninga nkishangira kimara season yona nkishangire kundu kuza kukihura akakodya kunkoyesa nkwata orwezo rwe organic hamwe n'enkari yo bume ryo rwezo hati mbitaburo mu itaka nta ombipira by'emotoka nta nsharo budeya nta omu box by'amakoko nta ahanso mu itaka beru nkora itaka rungi mbasa kuya musukuma wiki ateje sukuma wiki eri niba birumwe konka nayo kwezi kumwe kandi hingirwa mu kadeya haza akona kakodyo kakuru akuhereza rwezo itaka derunka hinge mboga zikaba ezabantu abakwisha kuguraha zikaba nezeka yanje kurya zikaba nebyo kurya by'ubume obume bwanjye akandi kakodyo no kuri iso bume obume bukampereza rwezo kandi enkari yobume egarike kora nko mubazi okukingira endwara erukuba neyosya enyanya erukuba nekwata sukuma wiki nkezi erukuba nekwata ezindi mboga mbwe nindeba ngu necho mugasho kor kuboyine okosheme kutungo rwezo nyine ninkoresa ebyargo mu kasasuro na nebyargo mbume okugira emboga rero nazemboga tinkuzirya zona na honshoro mahezi ndukuhereza ki obume hazo bukodyobwe mba nintamburura entasya nagira ngo abanurisi zo mu tawuni kandi urukwinga buzuma tokabara ntasya reka tushobore okwara kutasya kurabera omukuriso bume hamwe no kwinga emboga ya obume obundu kuba nimbaga obume obwito bunyankoro bwa butosha butakurenze yakiri 2 haza kame kokora order naka kutebekanisiza nimba nikashaba shiringe mitware na yonka oija nozaki huro cyawo aharubaju ni kucyaginga hebindi wayendo huro wayende bitoke nebindi konka ko nakashiringe mitware na deru obo buhango bunagamba ho obwa 5 kilo mukago mukureba bwenu buba butari bwo kubaga ahabo kuba no breed bwenu nyine ho business ningashi omuhanda gwo kutahizamu ogwo kugira ngo ebye bihango byo bizare rero obwana bwatse myeze 3 mbase kaguze emitwaro mushanju emitwaro mukaga emitwaro 8 kugera customer kuyagira ki okuyeja rero nabo bagenda barisa so niyo be yobume ejo okunagishoboraho okubukuba nubugura breedineri ahamtwa eye cyana neberi hagati y'emitwaro 5 okika mitwaro 8 kugera customer kwar kwije nyenazo ebe kuba biro bihango emitwaro 12 nangwana no kwika mitwaro 2 yobundi yanyine mwaka emitwaro 20 sorry arahakameko naguzire emitwaro 20 nkakareta muje kareba kanzarire konka nakameko murembe munonga obume obundu kubaga obukwezi kwaba kugenzereje nimbamba girobe 20 okwikara 50 buri kwezi haza ko kuteza mwe mitware na nimba ndi mukakadeka mwe mitwara shate emitwaro 50 wow deremboga na nasare bed nyine yebijuma yemboga na spices nimba ni ndundana mwe ahice emitwara 5 kugeza emitwaro 5 ogisireho nendijo ntasya eyo kunshaba okombeka ebiju byo bume hati nkomwo ombataka banja haruhabundu kombekera ebiju byo bume ushanga ndio mukozi nyine timu yababizi yabafundi nitukora modern cages hatezo cages nazo nzirete ntasya munonga nko murumo gwaha farm yitu oguturu gukora tukine kwesiga matashya kandi ejinu compound yeye
buri muntu mu town no naba yine compound tinkwamya ngo hino ruko basa kutura ahantu ahatariho umwanya wo kwingana kogo umwanya wo gunoreba yineho emboga ubutunguru sukuma wiki na nebindi nicyo manyisa uniyo basa kubikora aha compound yawe aho kutura mbuye n'ikika kibe cyo kureberaho utakaza kwekwasa utemukatari imboga nabazera kandi uyinitaka amakoko na nevera na nebideya byonkane basa kweza umukore cyenyine icyo riyo noreba harbaje rwanje katumureho nitugaruka program no buhinje no burisa. Nayoreka ngo kuri sizo mu tawuni kandi okahinjira mu tawuni harimo ebizo byinji ebero kumuteganisa nkomushana ogurukumya ebihingwa bye hamwe no kubura sente zo kutandikisa ninga capital nacho nekizubu ngo kandi n'abantu bine entekateka yo kugira ngo mu tawuni abantu tubakwinjiramo ninga bakarisizamo ngo konka entekatekeji nacho nekizubu cyango ahakuba ngo abantu kuba ku bantu batekateka ngo bona babasa kutunjira sente omukwinga no kurisa ngo ihanga rakabire na rutunguka katurebe ebimwe ahabizubu ebikuteganisa kwesiga matashi n'abantu kutetegereza gengwa kame nenyama nungi yo murembe when awareness abantu kumanya nyama ya kame abo kubo byamagara nibatabura ngo nyama ya kame niyo second to fish niyo nyama eboni white meat elmu ebirungo birungi byona ebiturukwete omburu ryo muntu wene n'emyaka 30 kugaruka higu tashemeye kuba narya enyama ekike kindi cyo netari nyama ya kame na nece nyanja so atecho ni kikuru munonga konka abantu kizibe kiruho tabakamanyire nyama ya kame bino kunugana bino kutekateka ngushana nakashaki nangwa nekindi tubakumanya katebekanisa okateka nayo neba challenge pa testimonies nizeija abantu beija abamwe baterese mwa abutwereza bajyango twata kutekateka ngo nukweka kushakati nabwo cyo ezo ni challenges munonga ezituru kureba abantu tubine kumanya ekintu kituru kukora kukutambura mesho ekinde challenge nyine of course nembera yo mushana keru kutahamu tuburwa mizi nko kumuru kureba afama ebihingwa nibyenda maize haza nibyenda sente nyingi okutangiriza maize agenjura twabantu za kubikira omushana ahabo kubaga tap kugira ngo ari expensive cyonka kugira ngo nagebe konka kuyogara mu chlorine kandi chlorine tekwetengwa ahadimera byitwe so ejo nayo ni challenge munonga yo mushana nugusteganisa munonga challenge ndijo ne ya labor ningashi abakozi aha nyine hemirumo konko umuntu nakoreka ngo yaza gukora na inda kusera abo kuba no mweshengereza utinkorera bon okutaburita kankeri okombera imboga nkezi okumujiro tirebe rechu chobume na bana yitenga sente abantu nabagara abantu tubar committed tubar determined mbonyo nitekateka ngo cyo nekintu cyango munonga abantu bashitami konko business nkege kintu kikurungu aho kushanga abantu bahugire batakukireba yoro kureba ho oburemezi iyo bantu wareba mu rugo mbone nicyo nagerero mu urban farming abo kuba binji kuba kwikaha barebe imboga umuntu atimpe imboga ntu wampa shingira 10 n'inkushoromera hata abura kucyumanya ngo shingira 10 ne punishment yarukusibo muka washitami nyowendi yahani ninsimbe imbogezo yampa musente you have to pay for that time that is wasted obwiro bwo kuboshitami noteho ko bushashura ningo bwo kubota kucyumanya kukikora hati nyoni ngenda ninchega ninchikora rero no kishashura so binja bakuba bine sente that's how we can get money abanda bakwasa kutomu nkora challenge eri kuberuho bakayini batomu nkora konka abantu tubakoze obume bwine bizubu bice wayombekaje wenu abaturikirize kintu cyo kombeka nekintu kikuru munonga kombekaje akame okakombekeraje okareba ngo nuketantara okurubata omunkari yako okareba ngo ahikaruku tobuhurunguru bwako nuburaba mu oshangana harebukaje ebyo kurya bikakurya feeding ojetegereze nawe nkabahinja abandi hamwe n'abarisa
atuorekere ngo nahandika ebihandiko ninga ekitwakweta records kandi nayoreka ngo ebihandiko ebi bimuhwerire munonga omukurisa no kuhinga. Nimpandika buri izoba izoba mpandika ngo izobero rwashesha kwarabe hiza Ivan Tsime ya odaringa akame kamwe ninga ya odaringo bimebuna mpandika ngo habago bimebuna ninga shihagurwo bimebuna aha price set ninga shabe yeti omuhendo ngwingana guti kan cash hati izobero kurukurenga ebyakorerwa mu byona ntera karayini ntungo muhendo izoba ndyo rumwe aho ntakashuruireho ngaruka mpandika enshohoza y'izobere kundi kuba nagura ebyo kurya kundi kuba nashashura umukozi kundi kuba nagura ebyo kutekesa nkamakara ningenku kundi kuba nkebyo nabyo nimbihandika izoba rigenda ndi balancing ninga ndingana manya tenshoza tiyabaho ninga yinganeti entase yinganeti amuherwe na ku 30 nimba nimanya famu yanje kwegizire ki okwetahisa abakugura emboga mba nimanya izobere tuburi izoba bisha mbagura emboga manya tubagura emboga obwire obu bagura emboga obwire bagura emboga amuhergo kwezi emboga zintahize ziti obuhereza obukozi kugenda kombeka no gukora omukwezi manya nti nkozera site neji ntahize shiringi ziti naziti nanye nashozanti na balancing aho shiringi ziti so ebyo nukwenda ku presenting ninga shinu kwenko bihandika. Kwesiga Matashiya nagira ngo kigenderwa cye kikaba kiri okutunga sente ekitwakweta farming as business kandi nagira ngo ubuzuma nareba naza kutunga sente kandi uhireho kutunga sente agoberemu obukugu ngo hakuba okurisa narambara kandi ayega icyakweta obukugu omukwinga hamwe no kurisa kandi yongera areberera famire ye reka atworeke okwagobere omukurisa obume hamwe no kuhinga emboga. Ekikukirayo munonga ni no kumanya obukugu nyino obukugu omuntu kakumbuza nshanga bingi nimbimanya kandi binyesimisa okubigarukamu na no kuhabura abantu. Icya kabiri nyihiremu ekikunyesimisa nyihiremu emirimo hata abantu kundu kukorera omuntu hajiro wa mutayayira nza kurura mpurana banteresimu ngo cyokozero wa Ivan ninkushaba nanyuje mbuga no wanje untayayire okikoro wanje ekyo nikinyesimisa munonga. Ecya kandi nyine kaha family yanje owundi ukora na umukazi wanje Ana ninyesima abo kugira ngo akagira ekitekateko cyo kwatanisa nanye abo kubo bwirobwe bukabutorobe obwirobwe mukubana muhinga mwamuri y'abantu babiri nobota buri muntu ayine personal interests when in regard to income ninga shombi kwate no kora kuronda sente akabata kachikunzire ngo kintu ekyo ntubasa kuciya musente konke kikunshemeza nyino kwatanisa no mukazi wanje hato mukazi wanje ntukora kimwe na nabantaro famu nego muzamo na nabantu ho nawe ntukora hamwe ekikongera abana banje bato bwa myaka 12 kugarra hansi bona nibakwatanisa nanye nibamaye kibakora hato mwana namanya kame nikareberwa kata nikazara kata nikanahwa kata no kunaha namanyango enkarke kuruga mwezahi namanyango buhurunguru nubuzo muruki namanyango dodo ninga cabbage shemiye kureberweta kandi neyetenga so nabo begiro kuhinga ekikongerwa no kugira ngo ntungiro murumo ogwo kombeka aha nayombeka ho training hall hata hani mbasa kwegesezaho mbwene cyo nikikuru munonga okushanga ngo ntungire ho kugobwe na abantu kumanya okumpereze bindu kukora nkebyo mwejumbire omukintu cyo kuhinga no kurisa oko mutawuni abo kuba ekintu cyo rukuboyi no mutawuni tekikaduba hamwe no kukoresa akanya kaci nyenda kubamanyisa ngo Ivan nanga shaba turikiriza wabo ino mwanya muke nubwo akwangwa ingana ki obo pangise oba topangise no basa kushanga ngo to kuza mu katare kugure mbogezi to kuza mu katare kugure inyama ahabo kuba no basa omufuti 3 ahari umwenda urukutemba higuru no basa kutunyiramo mu 10 no basa kurisizamo mu 10 mbwene ushange ngo to kushoreza ayika yawe niwe to kuburwa nyama kandi to kuburwa mboga omukaya obo niwo butumo bunku bahereza ngo twejumbiro muri yecyo tutunga amagara marungi kurabiro mu kufune byo kurya hamwe na nentasya
twayega kukora ebintu ebi. Ninkusima owatandikana program y'obuhingi n'oburisa bita obuzima n'orukuhinga horobi nawe nahika ayinuka program nikwe twagihendera tuti bitu nabanyine kwesiga matashiya aha omurugo buyenje yokubanza omurika kikambara embara neste kwesiga nahinjira omutawuni narisiza muno bume atogwe neco kureberaho abantu muri omutawuni tumukora sente kurga omukwingana no kurisa kwesiga matasha yakwamagezi uko yine kwinga kandi ubuzima ukarisa urukutura mu town twareba ngo kwezi nabasa kutunga sente ziri hagati ya miliyoni 1 n'icweka kusya a miliyoni 2 kandi itaka irya kwinjiraho niryingana futi igana ahazindi amataka mu abantu binjo mu town ko mukubana umugora za poroti igana arigana na no watana arigana nabasa koraki nabasa kwinga kandi arise arukutura mu town. Champrisa International Limited abantu batuteka mu sente mu program yitweji eyobuhinji n'oburisa nibakora Hendrix concentrates ekine kirungo ekyo kutabara ombyo kurya byawe ebyenkoko hamwe n'empunu amatungo gakakwa amagoba minji kandi tunenaba Ankore Coffee Producers Cooperative Union aba nibarebuza umutindo g'omwani bagarika bagita abahinji bona abo mwani omucyange kito cya burengero wizoba nibashangwa kabwohe omurishema begiteho waboryo muhinji w'omwani kandi waboryo murisa w'enkoko hamwe n'empunu yegita haba Champrisa International Limited amagoba noza kuba no gareba ninsima timo inakora nayo asafu turyahebwa aha kamera Province Akampura producer wa program yitweji buzuma kambendezo kurara kurungi turebane urwa kabiri rukwija ishahano zo zumwe TV ni yemwe mutakarugaho TV West nehinda.